Maka kata ulama, bulan Ramadan ini bulan taubat. Bulan Ramadan ini bulan taubat. Ampunan Allah di bulan Ramadan bercurah-curah kepada siapa yang ingin memperbaiki diri, mendekatkan diri kepada Allah. Taubat ada dua, Bang Haji, kata ulama. Taubat ada dua. Satu, taubatnya pelaku maksiat untuk meninggalkan maksiat dan dia sungguh-sungguh meninggalkan maksiat, taat pada Allah. Ini jenis yang pertama. Tapi untuk kita yang ahli-ahli masjid ni, yang sudah biasa berjemaah ke masjid, duduk majlis ilmu di masjid, jadi donatur masjid, senang berlama-lama buat amal di masjid, untuk kita ahli masjid ada taubat yang kedua, kata ulama. Apa itu? Meningkatkan amal dari amal yang biasa kepada amal yang lebih tinggi daripada amal yang sebelumnya kita buat. Itulah taubat kita. Kita bertaubat dari rusaknya yakin kita dalam hati kepada Allah Ta'ala. Sepatutnya sebagai orang Islam, orang beriman, kita yakin dalam hati bahawa tidak ada yang berkuasa melainkan Allah. Tidak ada yang buat segala-galanya melainkan Allah. Tidak ada yang menentukan segala-galanya melainkan Allah. Yang patut diagungkan, dibesarkan dalam hati siapa? Siapa? Sebaik-baik tempat minta di mulut kita ni, minta kepada siapa? Sebaik-baik tempat bergantung dalam hati, bergantung kepada siapa? Allah. Tapi sudah kita buat belum? Menjelang Idul Fitri, ibu-ibu banyak minta kepada siapa? Betul-betul Kalau ya, aman lah bapak-bapak ni. Dah aman, dah tak minta-minta lagi duit THR, duit beli raya, baju raya, kuih raya ni. Sebaik-baik tempat minta, minta pada Allah. Sebaik-baik tempat harap, harap hanya kepada Allah. Tumpuan hati, kebergantungan hati hanya kepada Allah. Tidak terkesan dengan makhluk, tak terkesan dengan apapun keadaan. Duit banyak dengan tak ada duit sama saja. Awal bulan, ujung bulan sama saja. Datang kawan, datang musuh sama saja. Orang puji, orang caci maki, tak terkesan di hati, sama saja. Ini baru betul iman. Sudah ada belum? Saya belum lagi. Kalau Bang Haji nampaknya sudah lah Alhamdulillah. Untung banyak, untung sikit sama Bang Haji Masya Allah. Bulan Ramadan, bulan taubat. Taubat untuk siapa? Untuk orang yang beriman, supaya lebih membetulkan lagi iman, yakin dalam hati kepada Allah Ta'ala. Hadis yang popular yang biasa kita dengar, man shoma Ramadan, apa sambungnya? Imanan wahtisaban, sampai ujung. Satu lagi, man qama Ramadan, apa sambungnya? Imanan juga. Yang satu man shoma, yang satu man qama. Siapa yang berpuasa, ini siang hari. Man qama, siapa beramal mendirikan malam Ramadan, ini qiyamul lail, ini amal malam Ramadan. Tapi ujungnya sama, iman dan ihtisab. Maka orang yang beriman di bulan Ramadan, puasa di bulan Ramadan, bagi orang yang beriman ini bukan perkara yang memberatkan, ini perkara yang menggembirakan. Coba tengok wajah kiri kanan, wajah kusut ke wajah bahagia? Coba tengok. Kalau wajah bahagia, maka mereka lah orang-orang yang bersyukur dengan bertemu bulan Ramadan. Tapi kalau kusut saja, ustaz baru sebatang rokok dapat tadi, ustaz tak dapat sambung ustaz. Ini belum lagi. Taubat yang pertama untuk kita, apa tadi? Taubat dari membetulkan yakin yang betul dalam hati kepada Allah. Selama ini mana kita lebih senang, dipuji atau dicaci? Jujur. Kita biasanya lebih senang dipuji daripada dicaci. Tapi Bapak Ibu tahu tidak, Nabi Yusuf alaihissalam, dia takut dipuji. Gara-gara dia dipuji itulah dia dimasukkan ke sumur oleh saudara-saudaranya. Gara-gara dia dipuji itulah dia masuk penjara. Hampir-hampir dirusak oleh Siti Zulaikha. Nabi Yusuf alaihissalam
takut dengan pujian. Karena banyaknya pujian menyebabkan dia sendiri jadi berbahaya. Jadi kalau ada caleg-caleg di mana-mana, Pak Dewan, Assalamualaikum Pak Dewan, kami ni pendukung Pak Dewan. Hati-hati, belum tentu lagi. Takut nanti jadi seperti Nabi Yusuf alaihissalam, masuk penjara. Orang beriman dipuji tidak bangga, dicaci tidak sedih hati. Ini orang beriman. Dipuji tidak bangga, dicaci maki tidak sedih hati. Ini orang beriman. Saya sudah capek ngurus Nurul Yakin ni. Tak ada juga yang memberi apresiasi kepada saya. Saya mengundurkan diri sajalah. Berarti belum betul iman. Taubat yang kedua, kita taubat sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selama ini kita masih belum bersungguh-sungguh mengikuti arahan beliau, perintah beliau, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita banyak-banyak taubat di bulan Ramadan ni. Sebagai umat Rasulullah, kita banyak salah adab kepada Nabi. Kita tidak ikut arahan Nabi, maknanya kita tak beradab kepada Nabi. Kalau masih ada buka puasa, minum dengan tangan kiri sambil berdiri, tak ada adab kepada Nabi. Tadi saya singgah solat maghrib di satu masjid, ada tenda di depan masjid. Satu orang saudara kita ambil makanan dalam keadaan berdiri, makan tangan kiri sambil jalan. Mau ditegur, takut dia tersinggung, tak ditegur, hati ni sesak menengok. Saya ingatkan kepada kita semua, ayo sama-sama kita kembali membetulkan kehidupan kita di bulan Ramadan ini untuk kita latihan supaya betul-betul ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di balik mencontoh Nabi itulah Allah Ta'ala akan tolong umat ini. Di sebalik amalan Nabi, sunnah Nabi, fikir Nabi, lanjutkan perjuangan Nabi, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan bantu umat ini. Sekarang macam mana Allah Ta'ala nak tolong? Perangai kita tak ada ubah seperti orang-orang di luar Islam. Dulu waktu kami di Malaysia dapat satu nasihat. Perang Arab dengan Israel dulu tahun 1965. Kurang lebih nanti coba cek catatan sejarah. Ada satu orang bertanya kepada ulama, Syekh, dulu dalam perang Badar, Rasulullah dan sahabat ditolong oleh tentara-tentara langit. Malaikat turun. Tapi kenapa ketika perang Arab Israel, Allah Ta'ala tidak turunkan malaikat untuk bantu tentara-tentara Arab? Ada yang bertanya kepada satu orang ulama. Dengan tenang ulama tadi jawab, sebenarnya bukan Allah Ta'ala tidak tolong, Allah Ta'ala turunkan tentara langit. Tapi ketika malaikat turun, malaikat bingung membedakan yang mana tentara Arab, yang mana tentara Yahudi. Perangainya kurang lebih sama saja. Faham Bapak Ibu? Kalau malaikat turun nak bantu kita orang Islam, kadang perangai kita kurang lebih macam orang-orang di luar Islam. Kehidupan kita, pergaulan kita, akhlak kita, muamalah kita, muasyarah kita. Coba tengok hari ini pergaulan anak-anak muda-mudi Islam mengaji. Berdua berbonceng-bonceng, laki perempuan berpeluk-peluk, malam minggu suap-suap, makan sama-sama, ke mana-mana 5 tahun pacaran. Bukan suami isteri yang sah. Pertanyaannya, apakah begitu contoh pergaulan dalam Islam? Jawab. Ustaz, itu namanya pacaran syar'i. Ada ke pacaran syar'i? Itu maksiat. Yang sudah terlanjur, istighfar taubat. Yang masih ada sampai malam ini hubungan, malam ini diputuskan. WA atau telefonnya. Dek, sampai di sini sajalah hubungan kita, dek. Tadi kata Ustaz yang sempat Rani Ramadan di masjid sampaikan, ternyata kita selagi belum halal berarti kita haram, dek. Maka abang memutuskan abang akan blokir nombor adik. Abang tak akan hubungi lagi adik, dan adik tolong jangan lagi hubungi abang. Kalau memang kita berjodoh, 3 tahun lagi kita berjumpa di kantor KUA, 3 tahun lagi abang akan jumpa orang tua adik. Tapi mulai malam ini kita tak ada apa-apa hubungan lagi, kita putus. Dapat jawaban, iyalah bang, adik terima, adik pun sudah dapat yang baru, yang lebih kaya, lebih ganteng daripada abang. Campak handphone ke lantai.
Mana yang muda-muda ni? Mana yang muda-muda? Ini semua sudah senior-senior yang dekat saya ni. Mana? Gimana yang muda-muda? Berani? Putuskan. Jangan lagi buat maksiat bulan Ramadan. Tu adik yang baju merah. Berani dek? Putuskan malam ni dek. Dia tunjuk-tunjuk kawan dia. Anglah katanya kan. Sudah, taubat. Betulkan kehidupan kita seperti mana kehidupan Nabi SAW. 3, kita taubat. Selama ini kita solat fardu di rumah. Kita semua taubat. Alhamdulillah kita jaga solat, tapi solat kita di rumah. Contoh dari Nabi SAW, solat fardu di mana? Solat fardu di masjid. Umar ibnu Ummi Maktum radhiyallahu taala anhu buta, jumpa Nabi. Ya Rasulullah, rumah saya dari masjid agak jauh, banyak batang korma. Rumah ke masjid itu banyak batang korma. Saya buta, macam mana boleh ke saya di rumah solat? Kata Nabi, dengar azan sampai ke rumah. Dengar wahai Rasulullah, datang ke masjid berjemaah. Yang buta saja Nabi suruh ke masjid, kita yang tak buta ni macam mana Pak Haji? Umat Islam hari ini terputus hubungan hati dengan masjid. Tak nampak jalan ke masjid, tak ada kecintaan dalam hati kepada masjid, terutama di kalangan generasi muda Islam. Parah betul penyakit ini. Jalan ke rumah cewek nampak, jalan ke kafe nampak, jalan ke masjid tak nampak. Ini masalah ni, masalah yang sudah sangat kronik di tengah-tengah generasi muda Islam. Allahu Akbar. Ramadan alhamdulillah ramai, sampai ke teras, sampai ke lantai 2. Tapi ingat, kita taat kepada Allah bukan hanya bulan Ramadan, sampai mati. Hatta ya'tiyakal yakin, sampai malaikat maut mencabut nyawa kita, sampai di situlah kita taat. Bukan Ramadan ke masjid, habis Ramadan tak ke masjid. Awal Ramadan ke masjid, ujung Ramadan hilang, tak nampak di masjid. Ini tak betul. Yang betul adalah istiqomah. Awal Ramadan ke masjid, tengah Ramadan tetap di masjid, ujung Ramadan pun tetap ke masjid. Selesai Ramadan pun tetap kita menjadi ahli-ahli masjid. Semua bersedia insya-Allah. Dan niat sama-sama. Kita taubat. Kalaulah selama ini kita lebih banyak di rumah solat fardu daripada di masjid, Ramadan ni kita taubat, kita minta ampun pada Allah. Betapa buruknya adab kita sebagai hamba kepada Allah. Allah Ta'ala panggil kita melalui muazzin, tapi kita tak datang ke rumah Allah. Nabi SAW solat berjemaah di masjid, solat fardu Nabi di masjid, kita solat fardu di rumah. Buruk adab kita kepada Nabi SAW. Kita umat Nabi, tapi tak beradab kepada Nabi kalau kita tak ke masjid berjemaah. Karena Nabi mencontohkan solat fardu di masjid, kita solat fardu di rumah. Solat fardu di rumah itu contoh dari siapa? Jawab, contoh dari siapa? Contoh siapa? Tak ada. Itu namanya solat ikut nafsu Bang Haji. Nafsu kita ingin di mana? Ingin di rumah. Sekarang coba kita tengok fenomena di bulan Ramadan. Solat subuh tak ke masjid berjemaah sebab apa? Selesai sahur tidur. Selesai sahur sambung tidur. Lewat subuh berjemaah. Zuhur lewat juga berjemaah sebab apa? Tidur qailulah, tidur sebelum zuhur. Terlewat lagi. Asar, kalau asar apa? Asar apa? Tidur juga lagi. La haula wala quwata illa billah. Maghrib kenapa tak ke masjid berjemaah? Kalah iman melihat jamuan buka puasa. Yang dapat ke masjid bila? Dapat isyak sekali. Kalaulah lepas sahur tidur, zuhur tidur, asar tidur, banyak habis tidur saja Ramadan, takut nanti dikubur kita tak bisa tidur, dipentong malaikat kita nanti. Banyak betul kita tidur di dunia, tak sempat nak buat amal. Sudah berapa taubat? 3. Taubat yang keempat. Yang keempat kita taubat, tuan-tuan sekalian, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Selama ini kita benci dengan orang-orang Islam, padahal orang Islam itu saudara kita, umat Rasulullah SAW. Satu kalimah dengan kita, satu kiblat dengan kita, satu kitab suci, sama Qurannya dengan kita. Tapi kenapa selama ini betapa besar kebencian dalam hati kita kepada saudara sesama Muslim?
Apatah lagi menjelang 2024. Allahu Akbar. Saya tak tahu apa jadi dengan umat Islam Indonesia ni nanti. Silahkan tuan-tuan punya pilihan, silahkan, tapi jangan bermusuhan. Silahkan yang mau 8, yang mau 11, yang mau 21 tarawih, silahkan, tapi tak perlu sampai kita bermusuhan. Gimana, setuju tak ni? Yang berjanggut, yang tak berjanggut, yang berjubah dengan celana jin, jangan bermusuhan. Kita ni sama-sama umat Nabi SAW. Susah Nabi dulu menyatukan umat ini. Susah Nabi dulu berjuang, menderita Nabi untuk membentuk umat ini. Susah dulu Nabi. Jangan sampai kita pula hari ini memecah belah umat. Satukan hati umat, tanamkan kasih sayang di hati umat. Dan antara cara yang paling mudah menanamkan kasih sayang bagaimana? Kita berjemaah ke masjid. Dan pengurus masjid, buatlah program-program untuk melayani jemaah masjid, khidmat jemaah masjid.